Аныгы үйэҕэ киһи доруобуйатын тупсарынар көрүҥэ, ньымата элбэх. Хас биирдиибит чэгиэн тиит мас курдук чиргэл буолуон баҕарара саарбахтаммат. Тымныы ууга умсан ылыы, атыннык эттэххэ, моржевание көрүҥүн ылыммыт, сөбүлээбит, бэйэтин доруобуйатыгар элбэҕи туһаммыт киһи эмиэ элбэх. Бу туһунан аһаҕастык биэриигэ бүгүн сиһилии ырытабыт. Ыалдьытым биоэнергетик, Саха Морж түмсүү салайааччыта Николай Николаевич Сафронеев. Николай Николаевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Николай Николаевич, бу тымныы уунан дьарыктаныыга хаһан кэлбиккиний уонна тоҕо? Дьэ бу олохпун мартылыахха хэп хаҥаптан ахсыс кылааска дылы наһаа ыдьар этим. Ангиналар сылга түөттэ үстэ ангиналааччыбын 39 температура градуһа 39-ка тиийэ пневмония ОРЗ Тети оҕо эрдэхпиттэн тилик наһаа ыдьар этим. Инньэ гынан били эмтииллэрэ оччолорго пенициллин этэ, антибиотик. Инньэ гынан баһанаатахха дэлби иммунная система олоро албыт быһылаата. Онон олен ыарыһах пабылаалбытым. Мэлдьи ыдьар этим. Онтон ахсыс кылааска үөрэнэр тахына физкультура учуутала дьэ маннык киһи этин-сиинин хаарынан хоттон чэбдигитиннэр диэн истэн бараммын ону бу ахсыс кылаас оҕото өйбөр хатаан кэбистим дьэ уонна кэһибитим элбэҕи бэт буолуо инньэ гынан дьарыктаныахха наада диэммин дьарыктанан барбытым. Хайыҥаттан хаҕалаан Зэрээккэлиибин, хамнанабын, гиириннэн дьарыктанабын, онтон дьэ таһырдьа ууннан уунар этим. Оччолорго курданарбар дылы. Онтон дьэ күһүн кэллэ, уу тоҥон киирэн бардан тоже муустаах ууба. Муустаах уунан уунабын. Онтон хаар түстэ, Хаарынан оттон киирэн бардым. Ото биирдэ өйдөөбүтүм ангинам даҕаны, пневмониям даҕаны, орзы да тох да суох. Кыһыҥҥы ыадьыбакка таардым. Кыһыны ыадьыбакка таардым. Дьэ онно төбөҕө хааллаҕа дьэ. Дьэ маннык киһи тымныынан, хаарынан оттон ыарыытын хуох оҥорор эбит диэн. Ити ахсыс кылааска сылдьаммын диэн ол хас сыллаах этэй? Оо, олор мин хеттон аҕыс сыллаахха бүтэрдэҕим дии. Онтон Мулана хас сылы көҕүрэттэххэ. Тэ сеттону сылардаах эбит. Ханнык улууска ити? Бүлүү. Бүлүү куоратыгар. Аан маҥнай ол күһүн, дьэ, кыһыары күһүн тымныы ууга киирэргэр, бу хаарынан сотторгор олох саарбахтаабакка саҕалаабытын дуу эбитэр туох арманнык дьарык наада, билии наада игин диэн Оо, хотон хайыҥатта онно баран иһэн була. Устатынан бэйэтэ айылҕаны кытта тэҥҥэ. Очо туох да проблема суох. Бу тымныы уунан дьарыктаныы киһи уйулҕатыгар уонна этигэр хааныгар дьэ хайдах дьайар эбитий? Дьэ туох диэххэ сөп. Ити ойбоҥҥо киирии улахан тымныыга дьэ бу биэһон градустар аастылар дии. Холну курдук тымныыга ойбоҥҥо киирэргэр өй-санаа тохтон хаалар. Хайра кэмҥэ. Онтон мин ити медитация диэни уруккаттан үөрэтэн, ырытан дьарыктанаҕым дии. Бу маны олох бэрт кылгас медитация диэн бэйэбэр оннук диэн өйдөбүлү хатаабытым. Уонна дьоҥҥо да инньэ диибин. Бэрт кылгас медитация диэн бу өйдөр диэн. Өй-санаа тохтоон хаалар. Ол тохтоото даҕаны эн киэҥ куйаарга аһылла түһэҕин. Энергия киирэр оччоҕо. Көхсүн аһаллара боло курдук. Ол курдук диэххэ. Ол ата мин холобура бу дьахтар быһыытынан харахпынан көрөн сыаналаатахпына, эн бүөһунтан тахса сыл дьарыктаммыккын. Бүөһун. Оннук курдук. Онтон ахсыс класстан хаарна хоттууну ыллахха оннук бөҕө. Мин саныахпар олох көстөр, бу тас көстүгэр даҕаны көстөр курдук холобура эдэр көрүҥнээххин диэн этэбин. Холобура итинник бу физическэй эйгэҕэ киһи тас тугар эмиэ дьайар да оччоҕуна. Дьайан ба. Эбэһэ дьайар. Инньэ гынан ити холобура быраастар да этэллэр, ити ким ким диэн баар этэ дии, профессор ити эмиэ кинилэр туохтууллар, ити ууга, тымныы ууга эмиэ умсаллар, ойбонноохтор бэйэлэригэр. Бу тириигэр, тириин кытарар дии холобура тымныыга таһдьа сылдьан, ити буолаана барыта хаанын кэлэр. Ити хаан дэлби кислородунан туолар. Кислород. Уонна буланы бу тилигэр кэлэр. Тилигэр кэллэҕинэ дэ метаболизм диэн, дэ ыраастааһын диэн, клеткаларгын ыраастааһын диэн онно барар. Хинне гынан ол ол дьайыта буолуохтаах дии саныыбын. Бу кэрчик кэмҥэ оннотон ыарыыга ылларыы диэни биллин дуу, суох дуу туругун хайдаҕый, хайдах сыаналыыгыный бэйэҥ? Онто киһи химир оннооҕор тимир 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 алдьанар алдьанар даҕаны эмиэ бириэмэтэ бардаҕына кырдьар даҕаны диэбит курдук киһи диэн эмиэ тыыннаах киһи тыыннаах киһи буоларын быһыытынан былаана хим биир ханан эрэ химир хылайаан хайара кэмҥэ утуйбакка хааллаххына үчүгэйдик утуйбакка сырыттахына иммунитетын кыччыыр иммунитет маны хамныы сылдьар ол кыччаан биэрбитигэр эн вируска ылларыаххын дэһэп эмиэ ол кэмлаана эн ол ыллардахына даҕаны түргэнник аһардаҕын ол наатар Мин ыарыйдахпына даҕаны ыалдьа сылдьаммын син биир ойбоҥҥо киирэ турабын холобура. Оччо түргэнник ааһар. Ото охсуһар күүһүн бөҕөргүүр буллаҕа дии. Отоннук иммунная система иммунная система, иммунитет. Бу соторутааҕыта Саҥа дьыл үүммүт күнүгэр, тохсунньу маҥнайгы күнүгэр эн күөх лукка сөтөлүгүттэ эбэтэр туохха дуу? Дамбаҕа. Дамбаҕа. Пляжка. Онно ууга умса сылдьар үчүгэй баатыруктаах видеон тарҕаммыта. Дьэ ханнык кэмҥэ дьыл кэмэ диэн эһиэхэ баар дуо? Араас арахсаҕыт дуо эбэтэр олох бу оннук хуох дуо? Хуох. Күн күн аайы биир тэҥ баран иһэҕин. Халлааныҥ оттон уларыйар. Эн була баран иһэҕин оннук. Сарсыарда киирэбит туу, киэһэ киирэбит туу, бу сөҥүүлээх туһуох туу, тыаллаах туһуох туу диэн туох даҕаны маннык мэһэй суох да. Тыалырдаана 5 градуска биллэн турар. Атын хоҕуспа. Тымныы кыратык хыллаан ылыан хэп. Кыратык онтукаматык кыратык үлүтээһин ине кыра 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 киддэр баар буолаллар ба биир. Окума бэҕин бэҕин кэтээн көрө сылдьаҕын. Тарбахтаргын, атааҥ тарбахтарын, илииҥ тарбахтарын, муннугун, иһин бартын кэтии сылдьыаххын наада. Ол иһин этэбин, киһи өйө-санаата онно-манна ыһыллыбакка бэҕэр түмсэр. Ол буолан арыы медитацияҕа аҕалар. Итини ыйытыахпын баҕарбытым, бу ууга киириэххит иннинэ тохсунньу томороон тымныытыгар буоллун ууга киириэххит иннинэ туох сиэри-туому тутуһаҕытый, хайдах бэлэмнэниини ааһаҕытый, сэрээккэлиэххэ наада дуу, суох дуу уонна холобура хас бириэмэҕэ, мүнүүтэҕэ, сөкүүндэҕэ киирэн тахсаҕытый? Вот итини хас биирдии киһи бэйэтэ бэйэтэ хайдах баҕарарынан, бэйэтэ хайдах итиннэ киирэринэн. Мен холобура сарсыарда туран бараммын ойбоҥҥо тиийэрбэр онтон наһаа тиргиибин. Ол молана нэлэккэй хаһан да тимэхтэмэккэ барабын тиритэрбин абааһы көрөбүн. Тириттиҥ даҕаны кэлин ол тоҥон хаалар буолаа дьол тириппит таҥаһыҥ. Ол иһин буолан тиритэр оччото суох. Ол иһин нэлэккэй оннук аһаҕас хоммун да тимэхтэмэккэбин оннук тиийэбин. Ол тиийэн баран ойбоҥҥун ыраастыаххар дылы оһоххун оттоон иҥин холобура оннук ким эрэ эбэтэр эрдэ кэллэҕинэ уже оһох оттуллубут буолар ойбон бэлэм буолар хороор була бэйэҥ эмиэ дьарыктанаҕын оннук эмиэ үлэлиигин хамнанаҕын ол иһин улаханнык зэрэккэлээбэппин холобура Онто дьэ бүтэн бараммын, дьиэбэр кэлэн бараммын дьэ зэрэккэлиибин. Онно дьэ тымныгын таһаарыаххын наада. Тойохтон булана мин ти бу кэлин бириэмэҕэ ойбоҥҥо киирэн баран таххан баран ти видео көстүүтүн курдук хаарга буккулабын. Хаарга уунан бараммын эмиэ төптөрү ойбоҥҥо киирэн баран эмир таһдьа таҥнаһан ба. Таһдьа таҥнабыт, таһдьа ынньахтанабыт. Ол онно биллэн турар тымныың күүскэ киирэр ба. Ол иһин ону күүскэ таһаарыаххын наада тэптэрэ хамнанан. Саамай муҥутаабыта төһө өр сылдьыбыккыный ойбоҥҥо? Ойбоҥҥо оттон 5 мүнүүтэ буолуохха сөп буолуо. Оттон туох бу өрүс тоҥуон иннинэ тэһимир хасыҥытыгар холобура өрүс туран хаалар, турар. Бүгүҥүтүгэр буолан эн харбыыгын. Ол харбааҥҥа Дьэ уонтан тахха мүнүүтэ 15 мүнүүтэ иһинэн маны харбыыр этим. Дьэ биэһүнчэ миэтэрэнэ баран кэлэҕин оннук. Бу нууччалыы көрүҥү моржевание диэн көрүҥү то норуокка ааттаммытынан оннук булаа ди моржевание диэн эһиги бэйэҕитигэр хайдах ааттанаатый бу умсан ылыы, харбаан ылааһын, уунан дьарыктаныы сахалыы киһи сөпкө хайдах ааттыахтааҕый? Хайдах Моржевание диэбитим биир моржалар диэн. Сааһынан болдьох ирдэнэр дуу, суох дуу? Хас сааһыттан киһи? Ото эмиэ туох курдук любви покорны все года диэн курдук. Онно биһэ кыракыракачаан оҕолор иин кэлэн эмиэ өтүлээччилэр. Ийэлэрэ дьонноро аҕалар буоллахтарына, бэйэлэрэ эрчийэр буоллахтарына. Оһох оттобуу тигин диэн ити этэн хардын ол ата бу дамбаҕа чоҕуна иһи куруутун сылдьар дьиэлээх буллаххыт дии Дьиэлээхпит аха. Төһө элбэххитий моржтар, саха моржтара? Те испиэһэкпитинэн тоҕуһунчуттан таххабыт. Олортон аҥаара диэххэ сөп өтүүлүү сылдьар билигин. Сорохтор буолаҕа күһүн тохтууллар. Сорохтор буолаана муус тоҥуон өрүс туруон иннэ тохтууллар. Сорохтор өрүс өрүс турбутун кэнниттэн хайра кэм буолан улаханнык отучча градус тымныйыар дылы сылдьан баран эмиэ тохтууллар. Онто бу ол тоҕуонтан тахха киһи дьон аҥаара өтүүлүү сылдьар. Ол аҥаарыттан аҥаара күнээйи өтүүлүүр. Ол аҥаарыттан аҥаара дьиэҕэ иттэ киирбэккэлэр таһырдьа сынньахтаналлар таҥналлар. Тоҕуһунча киһи диэн бу республика үрдүнэн дуу Дьокуускайга эрэ дуу? Дьокуускайга. Бу бэйэбит группабытыгар. Онтон республика үрдүнэн төһө элбэхтэрий дьон? Республика үрдүнэн, ото биһи билэрбитинэн чэбдиктэр бааллар Чурапчыга. Олор элбэхтэр эмиэ. Отучча киһи иһинэн буолар буолуо дуу? Отуттан тахха эбитэ буолла. Уонна биһиги онтон көрөннөр, истэннэр эмиэ дьарыктанан эрэр дьоннор эмиэ бааллар. Ити хороҕор ити көрдөххө баар буолаллар дии. Социальнай туохха ситимнэргэ ситимнэргэ тахсыбыт буолаллар дии. Ким хаарынан хоттор, ким уу куттар. Манна туох уох дьарыктаныахха наада. Хаам иһэппа. Бу уунан дьарыктаныы то аан дойдуга тарҕаммыт норуот көрүҥэ буоллаҕа дии. Мин саныахпар биһиэхэ Саха сиригэр эрэ олох ураты буолуо манна биһи курдук да тымныы ханна даҕаны суох буоллаҕа дии. Туох уратылааҕый ону хайдах бу киһи этэ-хаана ону тулуйарый, ылынарый? Ото биһи ити Моржи России диэн бар группа группа бар миэхэ онно баарбын. Олорго биһи температурабытын иин халлааммыт туругун иин ыыттахха соһуйаллар, сөҕөллөр, биһэ кэлиэхтэрин, боруобаланыахтарын наһаа баҕараллар. Биирдэ буолаана Москва москвичка Моржа Моржиня диэххэ кэлэ сылдьыбыта хас сыллаахха үс сыллааҕыта да түөрт сыллааҕыта да ол кэлэ сылдьан боруобалаһаамый тымныыга кэлбитэ оччолорго биэһин алта биэһин сэттиин буолбута буолаата онно үтүөлээбитэ оччолорго диэбит хуа этэ таһырдьа Балааккаҕа таһардыбыт. Таһырдьа хынньахтанабыт таҥнабыт эдиибит хуата диэн буолбатах дьиэ баар этэ ол оһоҕо хуата тымныы дьиэ тымныы дьиэ ну тыала хуох буолла ону киирдэххинэ хынньахтаннахха дьиэ ону дьиэ киирбэккэ миигин түктэн таһырдьа хынньахтаммыта онтон ойбоҥҥо киирэн таххан баран таҥнарыгар дьэ ыксаабыта буола чүчүрбүт баар буоланнар дьэ көмөлөспүттэрэ аҕай киниэхэ онтон көрбүт биирдэ өйдөөн көрбүтүм мунну тамак мааммылаабыт сүүрэн тиэмирэн муннутун тутту муннун бараары гыммыт диэн көрүдьүөс элбэх буолааччы. Тиийэн кэпсээтэҕэ дии үөлээннээхтэригэр. Муннун тоҥороһуспутун. Саха сиригэр барын диэбитэ эбитэ дуу, туттунун диэбитэ эбитэ дуу. Эйигиттэн элбэх оттон бэйэн да этэн аһарбытын курдук элбэх туоххатын биллэр булаххыт дии социальнай ситимнэргэ да сырдаталлар, интервью да ылаллар элбэҕи. Туох сырдатар үлэни ыытаҕытый бу туох диэххэ нууччалыы пропагандалыыгытый? Хаҥыыр гына, элбиир гына эбэтэр киһи бэйэтэ ылынан бэйэтэ кэлиэхтээх дуу? Оттон эмир киһиттэн бэйэттэн тулуктаах ба. Күүспүнэн кими да ойбоҥҥо укпаппыппа. Химин бэйэтин бэйэтин баҕатынан кэлэр. Ол ган биһи мэлдьи этэбит хайыҥҥаттан кэлиҥ диэн. Хайыҥҥаттан киһи этин-сиинин бэйэтэ дьарыктаан дьарыктаан тиилик айылҕаны кытта тэҥҥэ тымныыга үктэнэн киирэн биирдэ өйдөөбүтэ уже муустаах уга түлүү дьэр моржа булан ааттанан хаалар. Ол ону хаамай мэһэйдиэн бу өйгө сытар. Өйгө санааҕа. Онно куттал. Куттал дьону тутар. Холобура эти биһини түннүгүнэн көрө олорор дьон элбэх буолла ди. Эдинтэн аҕыйах киһи өтүүлүүр бу миэхэ. Маҥнай саҕалыырга холобура бу тымныы ууга киирдэҕинэ иһин биир киһи туох эрэ тургутуу курдук ааһар буллаҕа дии син биир ыалдьан ылара дуу эбэтэр ол олох хара маҥнайгыттан барыта үчүгэйдик барар дуу. Тараанай холоро хорохтор буллаҕына эмтэнэллэригэр холоруга дьэ дьон эмтэнэригэр туох диэн ааттыыллар дии хайра кэмҥэ ыарыылара көбөн киирэн барар диэн бара улаата бараары гыммыт диэн булар. Ол курдук эми буолуон хөппөҕө уа. Ол кэн бу мантан куттаныы хоққанаата холобура. Ол кэн хайыҥаттан хаалаабыт киһиэхэ. Эмискэччи кэлиэ хоққана, эмискэччи кэлэр арыы сыыһа диигин. Аны медицинскэй көрдөрүүгэ маннык диэн доруобуйаҕа сыһыаннаах противопоказание диэн дии, бобуу диэн баар. Бу тымныы дьарыктаныыга оннук баар дуо? Ханнык ыарыылар иһин холобура олох бобуулаахтарый? Оннук мин көрөбүнэ холобура киһи проблемалаах да буоллаҕына хайыҥаттан хылаастан хаҕылыыр буоллаҕына айылҕаны батыһан барар буоллаҕына бу эти-сиинэ бэйэтэ ону батыһан бэйэтин чөлүгэр түһэрэр дии саныыбын. Онтон биллэн турар бүөр ыарыһах киһиэхэ бүөр тымныыны сөбүлээбэт ба. Эмиэ сэрэхтээх ба. Кыра оҕолоох ийэ буолуо да, холобура, эмтэрэ сылдьар дьахтарга эмиэ бобуулааҕа буолуо холобура. Тараанай буолан холобура хоҕуруу хоҕуруу холобура оҕолорун төрөтөн бараннар эмиэ оҕолорун кытта бииргэ өтүүлүүр дьоннор эмиэ бааллар. Арааһынай киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах миэхэ бар. Холобура муус барбытын кэнниттэн дьарыккыт хайдах барарый? Өрүс устун устубутун кэнниттэн олох тохтоло суох итиннэ даамбанныгар харбыт буллаххыт Хим хим онно хөтүрүү диэн ура харбааһын барабы. Дэ ахтаммыт харбыыбыт бу. Тоойдохно бу ойбоҥҥо харбаабаккын бу олороҕун эрэ. Ана дьэ тымныыга харбааһын онно хааланар биһиэхэ. Күрэхтэ күрэхтэһиибит эмиэ биһиэнэ Федерация зимнего плавания диэн бар. Күрэхтэһиилэр буолааччылар дии улахан тымныыларга. Күрэхтэһиилэр буолаллар, ыам ыйыгар буолааччылар. Онтон улаана биһи бэйэбит тэрийбит күрэхтэһиилэрбит күһүн мин спортта бииргэ Министерство спорта кытта бииргэ бу күһүн муус тура илигинэ уонна муус турбутун кэнниттэн ойбоҥҥо хүрбэ биэс уон икки аҥаар метр оҥорооччубут хүрбэ биэс ыарахан оҥорорго ойбон оҥорорго ол иһин 12 аҥаар метрэлээх ойбон оҥорон баран онно төттөрү таары бардахтан уже хүрбэ биэс метрэ стандарт курдук буолар курдук күрэхтэһиини тэрийээччибит. Манна холобура харбааһынан дьарыктанар спортсмен киирэн сөп дуо эбэтэр олох бу морж эрэ кыттыахтаах дуу? Кытталлар кэлэн. Муус тура илигинэ кытталлар. Онноор плавательный бассейн Чолбон директора Черкашин кэлэн кыттыбыта дии. Ити курдук онтон дьэ туохха ыҥыраһатаабыппыт муустаабыга онтон уже онтон аһаллаллар. Ол иһин булана спортсмен киһи бэйэтин этин-сиинин үөрэтэн эмиэ моржалыан наада. Оча уже тымныы ууга ити күрэхпэ буолаллара бу Россия үрдүнэн. Маржи России үрдүнэн мэлдьи күрэхтэһиилэр буолаллар. Онно холоро күрэхтэһиилэргэ сылдьыатылар бу. Биһиги Белоруссия бара сылдьыппыт биирдэ. Международнай күрэхтэһиигэ диэн. Онтон өскөтүн бу аныгы тэтимнээх үйэҕэ оттон хас биирдии киһиэхэ бириэмэ оттон ыгым буолар, бириэмэни тутуһар, онон холобура мин тымныы уунан дьарыктаныахпын баҕардым дьиэм иһинэн, квартира иһинэн, чааһынай дьиэнэн саҕалаан оннук сайыннарыахпын сөп дуо, эбэтэр хайаан даҕаны олох ойбоҥҥо өрүскэ түһүөхтэн түһэн умсуохтаахпын дуо? Киһи дьарыктаныан баҕарыан эрэ наада. Баҕалаах буолахтына таһырдьа хаар да баар, таһырдьа биэдирэҕин таһаарама тоҥорон мамуустаа ону куттуоххун да сөп. Бэҕэ хайдах баҕарар ба. Хайдах өбүлүүргүнэн. Дьарыктаныахха да наада. Билигин бу урукку кэми санаатаххына, онно бу билиҥҥи кэми санаатаххына, доруобуйатын тупсарыан баҕалаах дьон элбиир дуу, аҕыйыыр дуу, эн хайдах сыаналыыгыный? Отон биһи бэйэбит эбии кэлэр дьону көрдөхпүтүнэ, кыралаан эбиллэн иһэбит. Ога кыралаан отуччалыы хүлбэчилии киһи кэлбэттэр. Аннара түөрт, биэс киһи биир сылга кэлэр. Онтон аныскы сылга эмиэ түөрт, биэс киһи, алта киһи ханара элбииллэр, ханара хамныы иһдэр. Бу дьарык холобура киһини оттон биллэн турар доруобуйатыгар көмөлөһөр, иммунитеты бөҕөргөтөр диэтибит. Ону таһынан киһини уларытар да киһи толкуйун холобура. Биллэн турар. Киһи куһаҕан дьаллыктарын холобур. Биллэн турар. Ити холобура тугулыахха арыгы да биһиэхэ аргылыы дьама тохтообут дьоннор эмиэ бааллара Тойдахамлана бу ойбоҥҥо дьаараҥҥын хайдар уже аргы киирбэ курдук буолан киирэн барар олох мин бэйэм отон 2002 сылтан олох биирдэ хаапыланы испэппин. Табахтыы да сылдьыбытым. 2003 сылтан табах таппаппын. Эндорфин диэн гормоны счастье диэн ааттыыллар, үөрүү. Эти үөрүү олох хайдах эти гормоннар ойбоҥҥо киирэн таҕыстахына ыһылла түһэллэр организмҥар. Ол иһин ойбонто киирэн тахсыбыт дьоннор хайдах ыһырдаан үөрэ-көтө сылдьар буолаллар. Ол ол ону наадыйаннар ити аргы билиһэллэр буолар. Аргын эми тугуй, эми эндорфиннаргын эми хамнатар буо. Ол кан барыта химия нөҥүө албын туохуна. Манна улан атын, эн здоровье, здоровьян тупсар, уну эн организм бэйэтэ здоровье тугунан туҥда здоровьян көнөн көнөн наоборот эн ордук туох болар булаан ди здоровый булаан. Хайдах бу маннык уһун кэрчик кэмҥэ бэриниилээх буолуохха сөбүй биир көрүҥҥэ? Ити Ити туох те киһи туох диэххэ холобура биһи тиис суунабыт батта күн аайы. Тиис суунарга кадара киһи оннук бүгүн тииспин хумакка бар ханнара бардым диэтэхинэ кадара атын баа булаалар де умнаа сүппүн диэтэххэ бу ойбоҥо дьиэми хайдар он курдук туохар киирэн хаалар олоххор эми хасырдаайы тиис суунарын курдук хасырдаайы эмиэ ойбоҥо баран хөтүөлээн лаан дьарыктанаан эмиэ физзарядка эмиэ бэйэтэ туох эрчиллии хамнаныы сүүрүү-көтүү Атын ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктанаҕыный? Киһи хастаны бу көрүҥү дьүөрэлиэн сөптө таба тута? Биһиэхэ араас спортсменнар бааллар, биһиэхэ тустууктар да бааллар, биһиэхэ боксердар да бааллар. Тэ арааһына сүүрүктэр элбэхтэр. Марафоҥҥа дии билигин Өймөкөөҥҥө бардылар холобура. Бэйэм холобура атын ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктанаҕын? Мин бэйэм бэйэм гиирэннэн дьарыктанабын, бэйэм бэйэбэр бэйэм бэйэбэр дьарыктанабын. Бэйэм туруккар буллаҕа дии? Бэйэм турукпар. Ханнара күрэхтэһиигэ кыттаары буолбатах. Күрэхтэһиигэ ол те харбааһыҥҥа дьарыктанабыт. Бу маннык улахан суолу ааһан баран син биир киһиэхэ туох эрэ маннык сирдиир буллаҕа дии ханна эрэ эн туох сыаллааххыный, туох соруктааххыный, баҕар ханна эрэ аан дойду ханнык эрэ атыны өттүгэр баран умсуоххун баҕарарым булуу, эбэтэр Өймөкөөҥҥө барыаххын баҕарарым булуу, туох эрэ оннук ыралар, сыаллар бааллар да. Бэйэбэр ол төбөбөр тута сылдьар маннык оннук сыал диэн улаханнык ылыммаппын. Суол көһүннэҕинэ Өймөкөөҥҥө да барыахха дьиэххэ сөп. Суол көһүннэҕинэ Таилаҥҥа да барар дьиэххэ сөп. Бата суолгуттан хайда суолуҥ эйиэхэ арылларыттан тутулуктаах буолар.